Né jelema to ijin lakona. Nah, to ya. Nah, sajan to, dini lah dah. Nah, masih ada jeg. Tuh, jelema né jeg dini jogging lah dah. Wéh, lo, ngujang ya dini? Jogging, men beli ngudiang mai? Oleh nyai. Ngudiang udah jogging? Men beli apa sekali mai? Ngalih nyai. Betawang yang jogging masih alih mai. Lo, lo, dadi nyi jogging tapi inget nah jumah nyi kondén masak. Aduh, beli kan je masak. Aduh, pang kéngkén nyai jogging? Pang séhat, bén ja yén seduk, mulih kan tinggal makan gén. Ih, lo, masak beli nyén masak, dan beli ba manting, ba nerik, ba ngepél di jumah. Oh. Aduh, sebenarnya pang kéngkén nyai jogging? Tawang beli kenapa yang jogging? Pang langsing, pang cara cewek ané sasaé to oleh beli di sisi to. Aduh, daripada nyi ruwet-ruwet mesti jogging kéné, mani cang yén pesu beliang ja obat diét. Eh, beli, beli sing nawang, berbahaya ngan obat diét to nawang. Nak bisa merusak ginjal tawang beli né. Wah, nyi nyerem-nyerem kan, bisa ngerusak ginjal. Kenapa yang jogging tawang beli né? Pang séhat, apalagi ini virus corona, kan dirumahkan tuh. Nah, otomatis sing dadi léha-léha di rumah. Harus jogging biar séhat, gitu loh, Bli. Kayaknya tuyul nah. Aduh, daripada nyi jogging-jogging kéné, méh, méh, ulih, méh, gaé bek di jumah. Aduh, beli kan masak moh, yang lanjut ke jogging nih. Ingetang ya nah, kayak hangi koncréng. Péh, ngelah kurenan lengit saja no, orén masak. Masak cang, masak awak mani. Aduh. Ewah, wah. Yé, ke kadi tikas soalnya. Ngudiang ditu nah, lo nah. Ih, tikas, gila kan? Ngomong-ngomong, kamu ngudiang dini? Né jalan-jalan jak timpalé, tapi nu meli makan. Ngomong-ngomong, ulang tahun sih nepuk kamu nah. Asalnya bawa kelo, ah. Aon, no. By the way, sebenarnya kamu ija magaé jani? Pidan aku magaé di hotél, tapi semenjak corona né aku jumah. Eh, ngomong-ngomong aku ngaba jaja. Kamu demen? Jaja apa né? Eh, né kan jaja Bali. Jaja kesukaan aku nih. Tapi sebenarnya aku diét sih. Tapi aku seduk jani. Ah, masalah diét belakangan gén. Enak. Mungkin enak. Enak gati, Tika. Makasih, nah. Enak sih, lah. Enak gati, Tika. Makasih, nah.